Kehtna valla noortekogu liikmed võtsid kätte ja värvisid üle 4 kohaliku põhikooli klassituba ja 1 jalutuskoridori. Kaasa lõi nii endised, praegused kui ka tulevased Kehtna põhikooli õpilased. Värvide ja töövahendite ostmiseks kulunud ligi 1300 eurot saadi vallalt ja avatud Eesti fondi noortefondilt. Poolteist aastat tegutsenud Kehtna valla noortekogu on seni tegelenud nii-öelda pisemate asjadega, kuid kooli vaheajaks otsustati ette võtta midagi suurt. Kogu Kehtna kogukond oli tegelikult kutsutud siia. Kaasa tuli kuskil 40 inimest, kes käisid siit. Perekonnad koos lastega, nagu siin eelmainitud, mängisid siin. Siis noored, kes siin õpivad, käisid kaasa aitamas. Vilistlased ja kogu noortekogu siis veel. 8. klassi poiss Joosep oli üks nendest, kes kulutas koolimaja vuntsimisele kogu oma kevadise vaheaja. Mis sa arvad, miks lapsed peaksid sellist tööd tegema? Võiks ju kutsuda ehitusfirma ja see ei ole just kui laste asi. No lapsed saaksid õppida, et olla ise ka kasulikud, mitte ainult kodus passida ja lollitada, et tulla remontida kooli, et oleks hea. Millest see räägib, et nad tahtsid siia appi tulla? Ma arvan, et kool on nendele tähtis. Ja kui praegu kohe õppides võibolla kõik ei tunneta seda, siis mõne aasta pärast ikka. Värskelt ülevärvitud klassitoad on nüüd palju valgusküllasemad ja rõõmsamad, sest kardinatki kujundati ise. Värvitoonide valikul küsiti nõu nendelt, kes seal iga päev õppima peavad. Oskad sa kirjeldada, kuidas see klassituba varem välja nägi? Oli sama ilus kui praegu? Ei olnud. See oli rohekat värvi ja... Ja nüüd see meeldib mulle paremini kui ennem. Miks üks klassituba peab üldse ilus olema? No siis saab paremini õppida. Meid seda arvan. Sellega tuleb küll nõustuda. Pealegi teame ju kõik, et lapse suu ei valeta. No nii, värvilises.